Найысылал Кызылдың чурттакчызы, тудуг техникумунуң башкызы Галина Монгуш бичии тургаш-даа янзы-бүрү өңнерлиг чечектерни сонуургаар, ону өстүрүп алыр күзелдиг чораан. Аңгы өгленип-баштанып алгаш, өскен-төрээн чери Чеди-Хөл кожууннуң Элегес суурга бодунуң бажыңынга чечектерни тарып эгелээнин ол сактып чугаалаар. Чечектерге мен черле шаандан тура-ла ынак мен. Суурга чурттап чорааш-ла, чечектерни соңгам караанга азы болза даштыкы палисадник иштинге тарып чораан мен. Ам бо сөөлгү үелерде болза хоорайга көжүп келгештиң, маңаа келгеш-ле дораан чечектерни сонуургап, база улаштыр-ла тарып эгелээн мен. Чүге дээрге мында кудук бодунда бар болгаштың, чечекти канчаан-даа болза өстүрүп болур. Чечек дээрге кижиниң сагыш-сеткилин илередир. Чечектер дээрге чуртталганың чырык хүнү ышкаштың, база чечектер кижиниң ажы-төлү ышкаш боор. Бажыңга-даа, херим иштинге-даа чечектерни анаа-ла дужа келбейн тарып болбас, шупту ханы-уткалыг болурун хоочун садчы Галина Тыртыкараевна эки билир. Чыл санында-ла аңгы кылдыр тарып тур мен. Бир чылда астралар шупту тарааштың, ооң чылында бархатцылар тараан мен. Ам бо чылын чечектерни болза петуниялар кылдыр болза аңгылап өстүргештиң тарып эгелээн мен. Петунияларны чүге дээрге база бир онзагай чүүлү болза, ындыг тускай ындыг чыттыг болгаштың, ымыраа сээк, ыргак сээк бажың иштинче болза көңгүс киирбес болуп турар. Бо петуниялар болза ынчаш эжик аксынга, соңга караанга ынчалдыр тарып өстүрерге болза дыка өзер. Гераньнарны болза көөр болза дыка таптыг бижип каан-даа. Чыды база ол ымыраа сээкти база хойзур, ооң соонда ол гераньнарның чүзүн-бүрүн өңнерин алыр болза, чон аразында болза акша-көпеек-даа үзүлбес боор дээш база ынчаар чугаалажып турар. Ам черле чечектер, ам ол гераньнар ам кижиниң бодунуң база сагыш-сеткилин илередип чоруур боор, чүзүн-бүрүн өңнери-биле-даа. Галина Монгуштуң күстүң кадыны деп адаар эң ынак чечээ база бар. Оон аңгыда бедик дагларны шыва алган ак хар-биле дөмейлеп адаар чечек, чаагай чыттыг болгаш арыг чигири кара олчаан дээрзин арга-дуржулгалыг садчы онзалап демдегледи. Эң ынак чечээм дээрге-ле астралар, башкылар хүнүнде болза, ам ол астра чечектер болза, черле ол октябрь 5-ке чедир шуут өңүн салбайн, доңмайн-даа турар аан, ынчангаш кижи башкылар хүнүнде ол астраларны чулуп алгаштың, бажыңынга-даа салып ап болур, чок болза школазынче, коллегаларынче-даа аппарып болур. Үнүш-дүжүт аймаанга ынак башкы тарып өстүрүп алган чечектерин суггарар дээш эртежик оттуп келир. Чүге дизе хөй чечектер суггарар үе-шакты баш бурунгаар камнап албас болза, канчап-даа чедишпези билдингир. Бажыңын долгандыр чечек өстүрүп турар болза, ол херээжен кижини мен аас-кежиктиг кижи деп санаар мен. Черле кудумчуга-даа кыштап чоруур улустарның яап-ла огородун, палисаднигин кайгап көргештиң болза, оон илдең аан, черле аас-кежиктиг херээжен кижи деп санай чордум. Чечектерни чүгле бодум суггарар мен. Чүге дээрге бүзүревес мен, бичии оолдарымга: «Ооржак, тө чая суггарып каар-дыр». Ынчангаштың огородту-ла катай хаара чечекти суггарып кээримге, ана бир шак чартык ажыг эрте бээр болуп турар аан. Хоочун башкы өң баазын чечектерни өстүреринден аңгыда чурулга уран чүүлүнге база салым-чаяанныг болгаш херим кажаада чураан чуруктары-биле ажы-төлүн болгаш чоок кижилерин өөртүп чоруур. Мен чүге дээрге бо болза мээң күзелим турган, Японияже барыксаар база оглумнуң күзели. Оон дараазында бистер болза изиг дүъш үези болган соонда маңаа болза черле кижилер болза дыштанып хөглеп алзын дээштиң, араб чурттарының болза мындыг изиг чурттуң болза пейзажын чуруп көргүскен мен. Дараазында чүүлге бистиң ынак чуртувус улуг кайгамчыктыг чараш Россияның болза хадыңнарын болгаштың бо мындыг эң-не чараш чүүлүн болза көргүзүп, пейзажын чураан мен. И келир чылын болза бистер ам планнап алганывыс-ла болза маңаа Тываның чуруун чуруур, чок болза Центр Азия, Азия төвүнүң болза тураскаалын чуруур дээш бо мынчаан планнаган бис, ам келир чыл ону күүседирин ыяап кызыдар мен. Албан-биле чурукчу кижиниң мергежилинге-даа өөренмээн мен, школага хөй чылдарда ажылдап чораан башкы кижи болгаш хана солуннар, көргүзүг материалдарын белеткеп чорааш, чуруп өөренип алган боор мен деп Галина Монгуш чугаалады. Бо досканы бистер суурувустан эккелген бис. Ынчангаштың бо чуруп каан дээрге-ле база Японияның база тураскаадып каан. Бо чуруктуң утказы болза хеймер оглумнуң күзели дийин. Шагдан тура-ла Японияже барыксаар. Ынчангаштың оглумнуң күзелин боттандырар дээш, оода хүннүң-даа болза көрүп турзун дээштиң, Японияны ынчалдыр чуруп көргүскен кижи-дир мен. Мен ындыг мергежилим-даа чок, ана черле школага ажылдап чоруур болгаш, башкылап чоруур болгаштың, ана бодум-биле ынчалдыр сонуургалым-биле чуруп чоруур кижи-дир мен. Чуруттунуп чоруур, каяа-даа өөренмээн мен чогум ындыг. Амгы үеде Кызылдың тудуг техникумунуң башкызы, мооң мурнунда 30 ажыг чылдар дургузунда Чеди-Хөл кожууннуң Элегес школазының директору, өөредилге эргелекчизи албан дужаалдарны ээлеп чораан. Ол ышкаш дээди категорияның орус дыл, литература башкызы, ийи оол, ийи кыстың авазы, алды уйнуктарның кырган-авазы Галина Монгуш янзы-бүрү чечектер-биле чергелештир ногаа, картофель аймаан база тарып өстүрүп алыр. Күскү дүжүт ажаалдазында кырган-авазынга дузалажыр күзелдиг уйнуктар Галина Тыртыкараевнаның бажыңындан ыравас. Мерген Ондар, Буян Оюн, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».